Паянхи кун тӗлне Донбаспа Украинӑран Раҫҫее 600 000 ытла ҫын тарса килнӗ. Кашни регионтах вӗсене кӗтсе илме, пулӑшма хатӗр. Чӑваш Ен йывӑрлӑха лекнӗ 400 ытла ҫынна йышӑнчӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Ятарлӑ поезд Ростов облаҫӗнчен Шупашкара ирпе ҫитрӗ. Пассажирсен йышӗнче тӗпрен илсен ватӑсем, ачасемпе хӗрарӑмсем. Вокзалта вӗсене чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем, медиксем, волонтерсем кӗтсе илчӗҫ. Донецкпа Луганск халӑх республикинчен куҫса килнӗ ҫынсене кӗтсе илетпӗр. Вӗсене вӑхӑтлӑх пунктне вырнаҫтаратпӑр. Пӗрле япаласене, ача-пӑчасене машинӑран леҫме пулӑшатпӑр. Чӑваш Ен 446 ҫынна хӑй хӳттине илчӗ. Ҫав шутра 90 ача. Юлия Нелькина ҫемйи Мариуполь хулинчен. Уйӑха яхӑн вӑл ачисемпе бомбӑсенчен сыхланмалли вырӑнта пурӑннӑ. Мӑшӑрне яланлӑхах ҫухатсан ҫула тухма шутланӑ. Питӗ хӑрарӑмӑр, хӑрушӑ. Ачасем вӑйлӑ сасӑсенчен халӗ те шартах сикеҫҫӗ, каласа парать Юлия. Ольга Прокудинӑн вара хӗр чухнехи хушамачӗ Егорова. Пирӗн республикӑра пиччӗшӗ пурӑнать. Унпа вӗсем тахҫанах курнӑҫман. Кунта килес умӗн те ҫыхӑнма май килмен хӗрарӑмӑн. Ӑна телевизорпа курсан вара арҫын тӳрех пирӗн редакцие шӑнкӑравларӗ. Тӑвансем тинех тӗл пуласса шанатпӑр. Ҫынсем ҫула васкаса пуҫтарӑннӑ, хутаҫсене чи кирлине кӑна хунӑ. Хӑшӗ-пӗри килти чӗрчунӗсене те хӑварман, пӗрле илсе тухнӑ. Донбасс тӑрӑхӗнчен тарса килнисене Алый парус, Мечта, Салампи санаторисенче тата Вега центрта вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсене тӗрлӗ енчен пулӑшӑпӑр. Медицина пулӑшӑвне тата шкула вырнаҫтарма, тата ӗҫе вырнаҫтарма пӗтӗм республика службисем хатӗр. Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑри предприятисенче 250 ытла ӗҫ вырӑнӗ сӗнме пултараҫҫӗ. Тухтӑрсемпе психологсен тимлӗхӗсӗр те хӑвармӗҫ ҫынсене. Сӑмах май, пуйӑсран ансанах хӑшне-пӗрне больницӑна леҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне мӗнпур регионта пекех пирӗн республикӑра та Донбасран куҫса килнисем валли гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Данилова, Виктор Степанов.